Taribo. Subscribe to Bung Kong Ganiko. Bell icon to Snumgadabani. I'm Tanambiramo. Ahan Bamaktada, Kanglei Mind Gym Biding Tabi Bukai Kiwi Punamoku, Adon give up Nim Salam, they got no Nukrum Zerimidi, Taram Okcherry. Mayam, Nasiri Wari any Kalizagi, Mayam Wari Suksho show in a Tanning Gani. Matai Tina Mamangida, Mama Nava Nikak Lerme, Mama Nava Niasa, Sukimatika Tentry, Sel Tangani Kangde, Tabak Shugani Kangde, Shukimatik Telame. Tan ba haiba pada si warak tuna mama na baba na atopa mama na badura hairame ito ibani ba asumay na sumtaw lay ragadi punsi si oire roy ibani su kari gumakare de to shiwa haidan hairame matamashida makoy na lay riba khungang ado ising asuki matik warame ising fangde aduna makoy gi khungang da lay riba miyu sing asina makoy ga thangnari ba khungang adushu landu na chatlaga cheli ba turel adu dagi ising shok tuna he purak lami mama na ba ni shigi manungda amana hodome ito Mayamna, Tangnabukuna Shibu Landuna, one ising shop at Telivasa, Masigimo the Ibani Chachi. Aduga, Mayam the Gi, ising a mukshopagi Mamanupatara Loshi, Haidan Haidame. Asumna, Mama Nava Nisha, Kungandu the lady Bamu Kuting Maki, sing shop at Telame. Ising a mukshopagi Mamanupatara, Udana Makoi any, sell Piba Horglami, sell Talak Lame. Asum Hokivana, Chahi Ama Hokre, Ani Hokre, Hum Hokre, Marie Hokre, Chahi Tara Hokre. Chahi Taragi Matunda. Mama na ba shina magi mama na budrai ito ngasi ekoi shell pai ba madi oire adu ba ekoi na tawri ba thabak asa masi ekoi kyam koi na tawba ngam khine ekoi ngasi di ahal osilak labani masi ekoi kyam koi na tawba ngam khine isa na yarak oi isa far oi narak yeklak ba haiba susu tamba ngam banate haidana hairame maram sina atopa thaba ama ekoi ge chana ge da ama yenga shira haidana mama na ba sida hairame and I could put Shida, a queen Imanova, the Karimatava, my town sit up to Shiba, Hina Habamatunda. I said, I tanning the always worried of that. Haibo was a quay at Hino Bagatani. Housie warrior sees the show. Mamma never see the Magi Mamma never do not Adum Hiraglame. Adubo, hide it from Mamma never shidi. Ninghanabelate. Ma, Tangnaba Kunsing the Kuchatuna, Yingba, Tabaktiva Horaglame. Mamma never seen a Tangnaba Kunsing the Sumsatuna tea at Pomatamda. Turel the gi, ising a sick Honduna, syntax kumba, choba patra, mother ising store to Duna Tamaga, Madu Hutoga. Madudagi Lebagna, Saba Pipuma Matidoga, Maduda, Pibun Namsender main retaname. Ising do, Lactoni Mamatam the Pibun Satutuna, ising the Yarami. High warrior said, pipe poked him Tamgi Warini. Nupasina, Guchatuna Lapada, Housie, Pot a shit urame. Ubudagi, Heis, Masiki Patra Sidagi. Ising sa masigi pipe sidagi thorakpani pipe si thorakpa matam sida akoina phibun namlagadi ising se tarakte adubula thogadi ising se tare pipe sa asukak sangi suksangba pipe asi karigumba semba ya taragadi suksang su semba ya gani na suksang su semba ya ragadi karigi asang di semba ya roi haibo kala se mangonda laki mayum haratuna mana magi mama no wadur tamki ito akoi ising hondagi muta pipe semsi pipe semlaga ising sa holakse Maduna equation waroi sales tan the yagani, Haidon Mamma was the man Harami. Mamma of Sina Hari, it always ordered the water on Angano. Lakom the pipe semaga, Kaiba hypopotamusulakani, Punjin give a hypopotamusulakani, Madudan Lakadori with difficulties, ma'am, though, Madukishukazitan Kalo. Hindrances, ma'am, though, Madukishukazitan Kalo, or read over the gunner rate of the Kangumsi, Haidon Hiraki. Nupa Dugi Mamanda, Tabado, Todinaba, thousands of reasons later me. Madam Mayam later me. Adubo, Tongnabagi, reason Makatangdama, Gonduna Leki, it all 80 top of Yati. Asumna, Nupashina, Laibak the pipe Sabahoraki, hindrances Mayamalaki, difficulties Mayamalaki, Akaibalaki, Atuibalaki. Adubo, Ninghan the Litana, Sab the Lekide. Asumna, Chahi Mangagi Tunda, Nupado, Kungang Adugi the Natana, Tangnari Kungang sing Adugi, Quadi Pasaba Nupama Sueraki. Tangnari Kungangi, Mushin Nesu, a quigisu by Amatasabi, Haidana, Magimanak, Tatanalaki. Anisu warrior city, Hungway any warini, Hungway any cook later me. Heidi Hungway any say, Noma, Isaiga Saktana, Yam the Mondano line, a fun chungagalami. Asum lak pashina, soy with the gay, Makoy any at all. Sangom the pink Tanba Patra mother, to book long Tassalame. Sangom the Tanba Patra do the tar Bamatung the day, Hungway is in a Kale. Oh, I could get ruby by Donasi or Dormale Haiden Kale. Adubo, Hungway a manati. I see the soup. I hot night of a day, I hing nobody on Narangani.
haidana khalame aduna hangoi adudi sangomna thanba patra adudagi mapanda chongthuknena bhonabada makhong makhut ado thinba kauba iroib lepamde aduga hangoi amadudi aidi siradabani ai upai leitre haiduna tumina leithopudagi aduma irakna dana sirame adubu lemhoriba hangoi adudi kauba thinba otpa lepamde asum otpa asum chongthoknena bhonaba iroib leptaba asina ngasai gi sangom ado famjen bahoroklami curd ola ami cream ola ami asumna cream pra olakpa matamda cream madugi mathakta leptuna ma mapanda chongthoktuna ma masagi mapunsi bu kan bangam sakhi aduna marupsa masiga chap manana aikoi gi punsida aikoi gi failure adubu ki gedaba nate aikoi na try tawdabado madubune aikoi na ki gedabade fail oiba habasidi kariguma aikoina try tawri kai fail oiba habdo leiroi that is learning aikoina learn to bu koi maduri aikoina tamba koi fail to bu koi de adubu aikoina try to bu lep taragadi try to jagadi aikoi suksoi shoidana fail oirabani matang asida ngasigi Kanglei Mind Gym gi episode asibu loshinnerabage yabadu mayam gi mafamdagi adongi marup ningthem salamna nizari loina na kariguma mayam na video asibu khazitang oirega su kanai haidun khanbiragadi natraga khazitang oirega su nuksibiragadi suksoi shoidana like nambiyo comment to biro share to biyo amade subscribe to wa sukau ko bigino thank you